Joseph a lawm, dai ni na, UKBC a nawku daw jau ai zuphpawng lam hpe hkam wa ga, shawng nnan lachyum ga hpe hti nga ai. 95 lang na Shakawn Kungdawn, 1 kaw na 3 du hkra. Wa marit, Yehowa hpe garu ga, anhte hpe hkye hkrang la ai lunghkrung kaw kabu gara jahtau ga. Chyeju dum let shi a man de anhte shang ga. Mahkawn mangoi ga hte shi hpe kabu gara jahtau ga. Kaning rai nme law, Yehowa gaw Karai wa kaba rai nga ai. Hpara ni mahkra a ntsa e hkawhkam kaba rai nga ai. Shi a hte kabu gara ai hte, mahkawn shakawn let nawku shang wa ga law. Dai Madu gaw, anhte matu shangai wa sai, ngu hpe, ngau shagu n-gup n-gam de, lang mi bai, grau hkalum la ga law. Ya ten hta, dai ni lata da ai chyum ga hpe yawng arau chyawm hti ga. program a shingdu de ga mai ai. Mahte laika daw kaba 2, daw kaji 3 kaw na 4. Herod hkawhkam dai ga hpe na jang, shi hte Yerusalem na yawng hte hte rau myit hkra nga ma ai rai nna, dai amyu a hkinjawng agyi ni hte laika ka ai sara ni nlang hte hpe jahkawng da nhtawm, Hkristu hpe nang shangai dat na maru ta, nga nna shanhte hpe jasan mu ai. Chyeju kaba sai, ya ten hta. Nang hpa hpe myit kahpra nga n ta, nga ga baw hte anhte sara Reverend Pau Hkum Tulung hku nna, mungga hpe htawn shaleng na ahkying ten le. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Christmas ten hta e, Karai Kasang a hkrung ai mungga, kabu gara Christmas mungga hpe htawn tsun lu majaw, Karai Kasang chyeju shakawn ai re. Mungga ni hta e, ndai ladaw hta hkan nna me htawn ai mungga, ndai gaw, grau nna me ndai hkyen ra ai i, hpa majaw nga yang, ya ni Christmas poi sha ai i, Christmas shata ndai hpe grai nna me madat nga sai hku rai nga ai. Rai timung, ndai gaw e, Yaku a mungga hta e, ndai na la ai, ndai chye ai ngu hta na me, ndai mungga hpe hkan shatup shadik nna, ndai ahkyak ai, nga hte maren sha. Ya Karai Kasang a ndai hkrung ai mungga hpe ya ni hte ni gaw, chye ai masha gaw grau law wa ai, timung ndai, ni hte ni ndai mungkan gaw ndai chye ai hte n ngu nna me, ndai hkan ai masha yawng a lam hpe mu lu ai hku rai nga ai. Dai re majaw ndai, ya hte na, bat hta mung ndai hku sa hku na ndai, myihtoi Ese gaw e, myihtoi htoi da le i, daw ba 9, 5 hte 6 ndai hpe tsun ai i, ndai mungkan hkyen wa magang ai ndai hpe e, anhte hkye na Meshia i, du na re nga na me grai na kaw na me, tsun da hpe e, ndai shadik wa ai i. Dai majaw, ndai gaw e, ndai, ya hte tsun ai hta e, ndai Mika i, 5:2 hta e, ndai Yeshe na ndu kaw na me ngu hta e, ndai, dai mung tsun sai, ai na me ndai, mare kaji i, ndai Betlehem ngu ai, n sawn n sang re mare kaw na me, ndai mungkan myit hkye na madu, shangai na ngu hte maren sha, shangai lam hpe e tsun ai. Dai majaw ndai Christmas mungga hta e, ndai yu mat wa hta e, ya dai ni mung anhte htawn na le grai nga, ndai ning e tsun na gaw, ndai Mahte a kabu gara shiga gaw e, anhte matut madun nawn da lam hpe, daw ba 2 daw kaji 3 hte 4, ndai kaw na rai na re ai. Ndai gaw e, tsun ai hta e, ndai ma Yesu a lam, rai na me ndai Marku hpaji rau ai ni a lam, rai na me ndai Yerusalem masha ni, mung masha ni lam, ndai hpe tsun da lam rawng ai. Anhte grau nna gaw dai ten hta e, mying kaba ai hkawhkam, ndai Herod a lam rawng ai nga ai. Ndai ni gaw yawng gaw, ndai ma Yesu shangai ai lam kaw na, mabyin ni gaw e, ndai dingdaw na zare lam lawm ai, sharin la hpa lawm ai i, anhte kasi la hpa i, ndai ning nga hku re ai. Ya ndai gaw e, ndai mabyin gaw nang gaw e, Mahte kabu gara shiga laika hpe e, n ngai kaw na me e, anhte shi jan lu ga hti mat wa shaloi e, asan hta i, ndai shangai chyinghkai wa ai mabyin ni, maumun ni gaw anhte chye sa re ai. Rai timung, dai kata kaw na anhte sharin la na lam hpe e, anhte ndai hpe bai dingdaw dan mayu hku re ai. Ndai gaw e, anhte, dai ni anhte grai hkyen ai i, ya anhte hkyen ai hta nna me e, Karai Kasang hpe n chye ai ni grau hkyen ai. Anhte Myen mung a gaw ndai kun Miwa mungdan gaw e, grau hkyen ai i, ga seng shani hta e, ndai Christmas hpun ni le i, nampan ni i, ndai kun e hkyen da lam hpe grai mu ai. Dai na shanhte ndai a lam hpe e, anhte chye ma ni ngu san yu hte mung bai n chye ai. Dai hta n-ga, ndai hkyen da hku na shanhte myit masin kaw lang gaw ai, hkam la hte kun ngu nna me yu sai e, hkam la n hkam la gaw, anhte Myen mung masha ni dut sha hkrum ai ni i, amyu myu ai na me shanhte ndai zingri zingrat hkrum hkra ai mu ai i, dai hte nang n shai e, ya nang Japan mungdan kaba kaw mung, anhte grai na me Karai Kasang hpe n chye ai ni, Yesu hpe n chye ai ni, ndai Hkrismat a maka kumla ni hpe e, ntsa lam, myi hte mu lam hpe e, shanhte grai dan dawng hkra i, shatsawm jahtap ai lam i, dut da lam ni i, mawn da lam hte e, ya ndai jan praw n ngai kaw nna mu lu chye lu hku re ai. Ndai mawn da ai lam ni, ntsa lam, mu mada lam ni hte e, ya, dai ni anhte myit yu na lam gaw, ntsa lam na hte e myit kaw rawng ai lam i, wenyi hte matut mahkai lam, ndai lam hpe masang madung tawn na ma e. Ndai ntsa hku kumhpa hte seng ai lam ni, ntsa kaw ai galaw ram mawn ai lam ni, galaw ram katut kaja na lam ni, ndai hte n re sha, ndai hpe e, malawng hku na matsun yu hku re ai. Ya ndai gaw e, Ma Yesu shangai ten hta e, Marku hpaji rawng ni, ndai ni hku nna me, Yerusalem mare de e, wa shang ai i, shang nang Yesu shangai chyinghkai wa na hpe, hkawhkam wa hpe sa san ai kaw na mabyin rai nga ai. Ndai sa san ai shaloi e, hkawhkam wa gaw myit tsam ai i, myit ru ai, myit kahpra ai i, ndai lam hte seng na me, anhte yu ai i. Ndai gaw myit kahpra ai nga na, Chyum laika kaw e, rawng yu yang ga baw kaw e, myit kahpra ai i, anhte dai hpe bang da hku re ai. Hpa gaw myit ru ai, myit kahpra ai, myit kahtet ai, myit tsang ai, ndai lam ni gaw myit hte seng rai nga i. Myit hte seng re majaw, myit hte seng ai hte maren sha ndai, wenyi hte seng wa lam hpe matut manoi, ndai hku nna mu lu hku re. Amyu myu hku tsun yang myit, myit ana rai nga i. Ndai myit hta e n shu n shang i, ndai hku byin wa shaloi gaw, masha laika ni gaw n chyi n mu i, ndai hku tsang ai lam ni, hkrit ai lam ni, kajawng ai lam ni i, ndai hku na me, pawt mayu lam ni i, amyu myu hku na me, ndai myit hte seng na me, hkam shang wa shaloi, myit ana byin wa ai. Myit ana byin ai hte maren sha, ndai hkumhkrang de e, ndai hku na Karai Kasang hte matut mahkai ai i, wenyi de hta mung anhte manu mana yawn hpa magam bungli ni shabyin dat ai majaw, ndai myit hte seng ai lam hpe law malawng ndai Herod kaw na i, anhte sharin na lam, Herod a myit masin hpe e, shi lai kyang hpe sawk na lam hpe mung, anhte dai ni ndai hpe e, anhte jawm myit, jawm mang na matu, kaji ai hku re ai. Ya Herod hkawhkam gaw, shi myit kahtet ai lam de i, shi myit kahpra ai lam i, ndai lam hpe yu sai e. Kaja yang ndai, shi a lachyum hpe n chye ai i, dai yang gaw, ndai hpaji rawng ni sa san ai ga gaw, tsang na lam gaw n rai nga i, kanang rai ta ngu nna me, hkawhkam wa gaw sa san dat ai nga i, ndai Yuda hkawhkam shangai ai nga i, kanang rai ta ngu ai, dai hka hkum langai sha rai nga i, a san sha rai nga i, anhte grai na kaw na me tam ai i, gumhpraw ma grai ma ai, ten mung grai ma ai i, grai tsan kaw na me tam du ai, shanhte tak ai mung dai hku rai nga, ndai Yuda hkawhkam nga yang gaw, dai zawn e na me Betlehem i, mare kaji hkan gaw shangai na n re ai, manu mana hkrit hkam ai i, ndai hku na me, ndai hkawhkam hkaw seng wang, mare kaba, ndai gaw shangai na re ngu hku na me, shinggyim masha myit chye hku na myit ai majaw, ndai Betlehem de shawng n du sha, Yerusalem, ndai mare kaba de, hkawhkam hkaw seng wang de, tam shang wa lam, du shang wa lam rai nga ai. Dai gaw shi, shanhte san ai lam hta gaw, a loi sha rai nga i, ndai ga san gaw, kanang rai ta, nga na me, ndai n chye majaw san ai, kadai hpe mi shading nna me, gade myit n pyaw na hku nna me, hpa hpe mara sa tam ai hku nna me, gara hku nna me, ndai hku na gumlang na masa hku nna me, sa tam hkawm ai, san hkawm ai n re lam hpe, ndai ga san ni hpe, ndai dingdaw yu shaloi e, shanhte na ga san gaw a san ai re lam hpe, anhte mu lu chye lu hku re ai. Rai timung, ndai hku nna me, ndai Herod hkawhkam hku nna me, tsang mat wa lam ni, kahpra mat wa lam ni, ndai shingdu de anhte bai sawk na lam nga hku re ai. Ndai ten hta e, ndai Herod gaw ya anhte Chyum laika kaw rawng ai, Herod, Herod nga na me, grai lang rawng ai i. Rai timung, ndai Chyum laika sawk ai hta e shi labau ni sawk mat wa yu ai, ndai Herod ni hkawhkam mali sha lu ai lam hpe mu lu ai. Mungkan hta e hkawhkam ni de kata kaw na Herod the Great ngu ai, Herod Antipa ni nga ai i. Rai timung, anhte ndai Chyum laika kaw gaw, ndai Herod ngu hku na mi, ndai Herod langai na mying sha la nna me ka dum da re ai. Ndai gaw ndai Herod ngu lam gaw ndai Roma ni a madi shadaw ai majaw, ndai Yuda, ndai Ju ni a i, ndai mung kata kaw e, shaning 30 ning matut manoi ndai hku nna me, Herod ndai ban mali i, ndai gaw matut manoi, hpang lam hpe e, mu lu chye lu hku re ai. Dai majaw ndai, manu mana mungkan hta e, ndai hkrit hkam ai hku na me e, grai gumsheng ai hku na me e, up ai re majaw, ndai Herod ngu lam hpe e, gumlang na matu i, myit kaw pyi n mai ai. Kachyi mung n mai ai, kachyi mi baw dap ai hte e, kalang ta e, shamyit kau lu ai, atsam i, daram nga ai hkawhkam re lam hpe mu lu chye lu hku re ai. Dai majaw ndai kaw e, ndai hpaji rawng ni hku na me e, sa lam hta gaw, ndai Herod ngu hpe e, ndai sa gumlang na matu sa ai ma mung n re ai, mara sa tam na matu ma mung n re ai, shanhte ga san san ai majaw mung, ndai ram hku na me, ndai hkawhkam Herod wa i, myit kahpra na, myit kahtet na, myit tsang na, myit ru na i, myit ana byin wa na, dai ram hku na me, shanhte myit tawn da lam i, tau tawn da lam, tsep kawp n nga lam hpe, ndai chyum laika ni, anhte yu mat wa ai mu ai. Ndai hpaji rawng ni gaw, gara kaw na ndai shanhte tsun ahkaw ahkang lu ai, ndai Roma mung chying masha mung n re ai i, shanhte dai ten hta Roma ni gaw manu mana ai i, mungdan kata kaw e ahkaw ahkang lu ai ni rai nga ai. Dan na me ndai kaw e Karai Kasang lata la ndai Ju i, ndai ni, dai man n re ai i, ndai ni gaw san san ya ndai Babilon ngu ai i, ndai kaw na me e, ndai shagan ni hpe e, shanhte gaw ndai hpaji grai chye ni re majaw i, mungkan hta ndai jan shata shagan ni, shingra tara ni hpe masam nna, kaning re ai ten hta gaw, gara hku byin ai ngu lam nga ai. Ya ndai Wunpawng amyu sha ni nga ai i, makyin ni grai yan sa i nga jang, ya ndai hka kaba maw sai, nbung daru marang grai htu maw sai i, lagat kakung ngu nga ai, lagat kakung grai tsaw de nga jang gaw, dai ni gaw ndai nbung nau nbung ai i, lagat kakung lagat de i, hput ntsa loi mi nem ai de nga jang, dai ni gaw ndai hku na nbung daru i, grai ja ai re ngu lam hpe, dai kaw na yu ai i, nga ni lam i, u ni lam i, shana de hkan ndai gwi ni manu mana shachyut hkawm jang gaw ya, marang htu hkyen sai ngu ai i, ya chyawm gaw ndai mune lata de i, lamu marang shiga hpe hpung hkan na yawng bang lu da gaw, moi gaw ndai hku na n bang da ai, tinang ndai du sat ni hpe masam maram nna me e, yu nna me e, dai ning hku hku na, kaning rai na i, namsi ni grai si jang gaw, dai ni gaw, di gaw pantaw grai nga i, ya na zawn, na gaw na zawn i, namsi si na matu tsi pa ai lam n re ai i, shi hte shi i re, namsi ni grai si jang, dai ni di gaw pantaw grai nga ai, machyi makaw grai nga ai, ma ni, jan du jan hka hkumshin, baw gumhkrup i, kanu wan dai hku na masam da, dai hpe tsun yu rai nga, ya ndai shanhte mung ndai shagan hpe, laklai ai shagan dan pru majaw, ndai gaw laklai ai hkawhkam i shangai sai ngu lam hpe, shanhte dai hpe marat na me tam hkawm ai ni sha rai nga ai. Dai hpe e, Herod kaw wa san du sai, manu mana anhte hkrit mat wa ai lam ni, tsang mat wa lam ni, ndai zawn re lam hpe e, anhte mu lu ai. Ya, ndai hku nna me shi a ga san i, kanang shangai ta ngu ai, ndai ga san a majaw i, ndai Herod hkawhkam gaw manu mana tsang wa i, shi tsang ai de kata kaw e, hkawhkam wang kaw e, n ru n ra re lam ni i, myit kahtet hpa, myit n pyaw hpa i, sat ai, nat ai i, ndai hku na ya myit ngu pyan pe soi ngu ai i, ndai hku na me hkawhkam wang kaw e, grai na sai lam hpe mu ai. Yesu Hkristu grai n shangai ai kaw na me, lahkawng ning i, ndai lapran hta i, grai myit n pyaw hpa i, ndai hkawhkam wang kaw e byin ai lam hpe mu ai. Shanhte gaw ndai shinggan hpyen na hku na gaw ndai, ya ndai ya Mandalay hpan ndai chyu nga i, makau hku na me hka nawng de i, a lu htu ta. Moi de gaw ndai hku lagaw lam sa ra nga i, dai gaw aloi ali sa, n sa gasat lu na matu, anhte nawng ni htu ra ta. Dai kaw na me ndai bunghku ai i, ya ma ni nau n chye sai, moi na ni gaw ndai mare ni hpe e hpyen ni n lu shang hkra i, manu mana anhte kum tawn da ra nga. Kum tawn da ai ya, Mandalay hkawhkam wang kaw mu lu ai i. Dai kaw na me ndai kaw e, ndai nhka lam shagu hta e, sin langa ngu lawm ai i. Sin langa ngu ya ma ni nau n chye sai. Sin langa dai hpe myi atun ya i, sin taw ni nga ai, kahti le sin taw ni nga ai. Dai zawn tawn da ai. Hpyen sa yang na matu i, ninghkap na matu, ndai lang nang ni hpe shagreng tawn da ai. Masha n-gun ni hpe tawn da rai nga ai. Shinggan hku nna gaw, n lu sa hkra i lu hkum da ai. Rai timung, shi a gumsheng ai i, shi n hkru ai, n de majaw, ndai hkawhkam wang kaw e, lahkawng ning Yesu Hkristu n shing ai ten, lahkawng ni laman hta e, n ru n ra re lam ni manu mana ndai hku na e, byin hkrum hkra taw nga lam hpe e, ndai labau ni kaw mu lu ai. Ding nna tsun yang, shi a kasha majing, ndai hku na Alexander ngu ni i, Aristobulus ngu ai kasha majing, ndai ni hpe e, ya, ndai ni kaba jang gaw, ngai kawa na i, hkawhkam tingnyang kashun na re ai, ndai ni hkumhkrang, manu mana n-gun mabyin, manu mana hpaji rawng na zawn san ai, manu mana ram na zawn san ai, ma ni hte rai nga ai, ngu nna me, kalang ta du malat sat kau ai. Ndai mabyin ni hpe e, de shawng e sha, hkrum hkra taw nga lam hpe e, mu lu chye lu hku re ai. Dan na shi si wa na mahka hkan nang, ndai manga ya lam hte re, manu mana n hkru n hkra ai bungli ni hpe mung, anhte galaw lam hpe mu ai. Dai hta ndai, Antipater ngu ai hkawhkam galai na lam hpe mung chyingja ni yawng myit mada taw ai i, dai hpe mung sat ngu na me shi a amying i jahkrat na me, anhte sat kau lam hpe mu lu ai. Anhte Tedan tsa ngu ai myen hku i dai si na shaloi e, tinang a hkringhtawng de i, hkawhkam tingnyang hpe kadai hpe ap da na, kadai hpe jaw da na, ngu ai lam ni hpe e, naw hkrung ai shaloi e, laika ka ra. Dai gaw masha ni gaw kalang ya ka ai i, ndai rung rai ni, makam manaw, makaw malu, kadai hpe e, gara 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 ngu ai, dai hpe atsawm ya ka na me, de, moi gaw sadiak tumpa gaw ai, makoi tawn da ai i, anhte dai hpe e, si ai hpang e dai hpe hti na me, ndai nta gaw makam rai u ga, wora sun gaw manaw rai u ga, wora gaw makaw malu rai u ga, ngu lam e nga ai. Hkawhkam ni mung dai hte maren sha re ai, ndai Tedan tsa ngu ai, si ai hpang e hti ai gaw hpe e, yawng ndai hku na hkawhkam hkaw seng wa kaw ai nga ai rung rai ni hpe e, ahkaw ahkang ni hpe e, ndai hpe ap da na masha nga ai dai ten hta gaw, ya anhte hku nga yang gumchyi gumsa i, dai zawn rai nga. Ya gumchyi gumsa ngu mung dai, shawa hku lata n re ai. Gumchyi gumsa, nye wa gumchyi gumsa du rai yang, kasha ni buk buk bai bai rai timung, shi hte shi i, gumchyi gumsa lu ai i. Ndai hku na up hkat wa ni gaw, ndai hku na re ai. Dai ten hta e, shi langai hpe e, ap dan ya ka yu, shata lahkawng masum tawn da yu, dai wa gaw, n mai na re nga na, bai je kau i, ya, langai hpe bai i, htawra ma na kasha i, anhte kanu law law nga le, dai na makam hpe bai mu, bai ka yu, myit yu magang i, ndai dum, ndai n byin na re nga i, bai, bat lahkawng masum, shata hkawng, shata kru lam myit yu i, n rai na re ngu na me, mali lang i, ndai hku na shi a, ndai Tedan tsa ngu ai, laika hpe e, bai ka, bai ka, bai ka, ndai hpe yu sai gaw, shi gaw myit hta manu mana hkum shang ai i, grai n hkru ai i, kaga masha ni hkum tsun, dai shi a madu jan ni, shi a kasha ni, n de ntsa, shi a kanau majing ni, n de ntsa ni panaw e, n hkru n hkra, n hpru n mai ai, myit jasat, manu mana, ndai hku na masawng ai hkawhkam re lam hpe e, ndai hku na mu lu chye lu nga hku re. Dai majaw, ndai hkawhkam i, ndai Roma Agripa ngu na me, shinggyim dan Augustu i, ya ni Chyum laika gaw, anhte hti gaw, Kehta hkawhkam nga ni i, ndai hku na me, Chyum laika hte rawng ai i, Antipater i, ndai hkawhkam shi gaw tsun taw nga i, ndai kasha majing hpe mung ndai du malat sat ai, kanau hpe mung sat ai i, roi rip ai i, ndai zawn na me, byin ai lam gaw, ndai hkawhkam Herod a kasha tai na hta na me, Herod a wa tai na pyi naw, naw shingtsi nga ai. Ya wa hpe gan sat na pyi naw, n hpung shi ai, garai n rai shi ai, poi garai n du shi ai, naw lat taw nga ai. Rai timung, shi a kasha ni tai na gaw, aten n tam ai sha, du manat sat ai lam ni, sat ai lam ni, sumri hte e gyit sat ai lam ni, noi sat ai lam ni, galun sat lam ni, jahkring hkring, ndai hku byin taw nga majaw, ndai labau kaw e, ndai hku na hkawhkam a pyi naw e, Antipater ngu shi pyi naw e, ndai hku na me, masam dan da lam hpe e, mu lu chye lu nga hku re. Dai majaw ndai shi a ten hta e, ndai Herod hkawhkam ten hta e, shi ndai poi kaba ngu na lam hpe e, ndai hku na me, ndai sat ai nat ai, shara masat ai i. Ya anhte ndai, anhte mungdan hkan gaw ndai, bawlung pa le i, dai na me nga ai. Shanhte kaw gaw ndai masha sat na ginra i, ndai sat na ni ginra, ndai makau hku yu na ni ginra i, ya na gaw bawlung poi le i, dai hte maren sha rai nga i. Anhte shamying gaw, arena ngu na shamying dat ai, san san i, masha sat na matu pa li yang rai nga i, yu ai ni mung yawng mung na kun na me, anhte galaw lu ta re ai. Dai hpe e, ndai kun na me, galoi mung i, shi kanawn ni mung sat ai, kasha ni mung sat ai, dai hta n-ga ndai hkawhkam wa hpe e, ndai kun na ga hku na shut ai lam ni, lai hku na sut ai lam ni, gumlang mayu ai myit masin ni, shi n na ra ai ga ni, shi n na ra ai, ndai kun na lai kyang ni, madun ai hte maren sha, galang ta di ndai kun na me, sat kau ai ginra ni i, ndai grai na me, shani shagu, shani shagu ndai kun na matut manoi byin taw nga lam hpe, ndai kun na me, mu lu chye lu hku re ai. Dai majaw, ndai shi a myit kata kaw na gaw, galoi mung ndai kun na me, ya, ndai Chyum laika rawng ai, Yesu kaw rawng ai myit masin ngu ai i, myit shagrit shanem ai ngu ai, tsawra myit ngu ai i, matsan dum ai ngu ai, shi hta n rawng ai, sat na, nat na i, ndai kun na poi galaw nna me, masha shada da hpe ndai kun na me, gasat shangun nna me, ndai kun na masha sat poi i, ndai hpe e, galaw lam hpe e, mu lu chye lu nga hku re ai. Dai majaw ndai shi gaw ndai myit ana hte lam hte mung, ndai kun na, ndai hkawhkam Augustus gaw shi kun na me, myit ana rawng ai ngu na me, matsing tawn da lam hpe mu ai. Dan na me shi hta ndai hpaji rawng ni sa san ai shaloi e, ndai lam ndai kun na me, sawng mat wa ai hpe yu mat wa ai shaloi, ndai lahkawng ning lapran hta e, ndai kun na shi sat ai nat ai lam ni, shi a hkawhkam, shi a asak kaba wa hte maren sha, hkawhkam hkringhtawng hpe kadai galai na ngu ai, ndai hpe shi myit ru taw lam hpe mu ai. Dai majaw, ndai lam hpe ya n chye yang gaw, ndai Yuda hkawhkam kanang shangai sa ta ngu na, dai hta san ai hte, ndai lam hku na myit ana byin na, ndai lam hku na myit ru na, ndai lam hku na matsang na lam hpe n mu ai timung, ndai ni hpe matut manoi ai lam e, shi a mabyin, shingdu labau, hkawhkam wa gaw byin ai manghkang, ndai ni hpe myit shachyawm mat wa shaloi, ndai gaw kaja nan i, tsang shara kaba gaw, ndai rai nga lam hpe mu ai, manu mana na me, ndai tsang shara kaba ni hpe ndai kun na mu lu, mu lu lam hpe ndai gaw yu taw hku re ai. Dai majaw shi ndai gaw shi a myit masa i, ndai myit masa hta na me, kaw na sawng ai gaw, shi n hkru ai galaw da re majaw, ya Chyum laika kaw gaw, gat hkai hte maren dan na nang rawng ai i, shi n hkru ai myit rawng ai, n hkru ai kaja, n kaja lam hpe galaw ai, shi kasha ni ntsa ai, madu jan ni ntsa ai, jinghku jingyu ni ntsa ai, kanau ni ntsa ai, sat ai nat ai, mung masha ni ntsa ai, kadai n lu shamu hka, ndai kun na me, ndai magam ni hpe galaw majaw, shi hta ndai ana zingri ngu lam hpe, manu mana i, ya ndai shinggyim masha ni hta e, byin ai ana zingri hta e, shi gaw lak lai ai yoga i, ana zingri hkam sha lam hpe mu ai. Ndai gaw gara kaw mu lu ai ngu na me, ndai labau sara, Josephus ngu ai, shi ndai labau sara wa i, labau ninghkrit wa, shi atsawm sha i, ndai ka matsing tawn da lam hpe mu ai. Shi asak kaba mat wa shaloi e, shi ndai hka gumdin i, hkumhkrang ting hta ya myen ni gaw ye hpyin ngu ai i, hka ni rawng na hkum gaw manu mana anhte kaba lam hpe mu ai. Kan e tit tit rai na, ndai hka majaw ni rawng ai. Dai hta n-ga shi a hkum kata gaw i, n chyi n mu i, ya ndai Chyum laika kaw e, Yoba lam mu ai i, n chyi n mu lai i, nang ndai mahkyit timung, gara hku timung, ndai shara mi kaya wa, kaya wa, hkum ting i, ndai hkum na kaya hkrai kaya nna, n chyi n mu, anhte byin ai lam hpe mu ai. Dai kaw na me shi labau sara tsun ai hta e, ndai n-gup kaw na me, kraw kata le, ndai kan sa lam du hkra i, dai kaw e hpye ai i, hpye nna yawng yat kyut nna me chyang mat wa ai, mang mat wa ai i, masha jahpung ai i, ndai hku na me, anhte kraw kata de yat mat wa ai, ngu sai kaw na, galaw lam jam jau na, ndai yat mat wa re majaw, shi ndai n sa ai i, grai na me, naw hkru nga kaw na me, mang chyat ai i, shi ya hkum ya tawn da sai mang chyat zawn i, ni ma n mai ai i, ndai hku na mang chyat zawn byin ai. Dai hta n-ga n ni ai ndai n-gup kaw na me e, kan kata i, ndai kraw ni le i, manu mana kahtyat na me e, n chyi n mu, kadau kada, anhte hkam sha lam hpe mu ai. Dai hta na me taw na gaw, ndai shi a kan sa lam, hka sa lam, kata, ntsa i, ndai hte hpye ai ana ni byin ai, manu mana ni jam jau jam hkau, ndai hkrum hkra lam hpe jahtum shi a asak kaba shaloi ndai jahtum na daw de, ndai hku na mu lu chye lu hku re ai. Dai re majaw, ndai hpaji rawng ai ni, Ndai n chye na me i, Yesu kanang shangai na hpe kaja nan n chye na, asan ja de ya i, kadai hpe mi madi madun ai, kadai hpe mara tam ai, hpa byin shangun yu na n re i, n chye na me asan sha i, yu daw hkawhkam kanang shangai ta ngu na me san ai, ga san ni gaw, ndai shi a ana i, ndai hte mung matut taw nga ai. Shi a ndai hkawhkam hkaw seng wang gaw e, lahkawng ning lapran hta e, byin hkrum hkra taw nga ai, sat ai nat ai, bungli bungsi, matse labye bungli, ndai hte matut taw nga re majaw, Karai Kasang mat wa lam gaw, aw, ya, nye a hkawhkam tingnyang kashun na masha shangai sai ngu lam hpe shi kalang ta, ndai hpe dum dat ai majaw, shi gaw manu mana i, ndai hku na myit kahpra ai, ndai Chyum laika rawng myit kahpra lam hpe mu lu chye lu hku re. Dai majaw, ndai hku na me, ndai Herod hkawhkam ndai hku na me, shi myit kahpra ai, shi myit kahtet ai lam ni hpe yu na lam hta e, shi a asak hkrun lam hta e, ndai arawng aya ngu ai, ndai shi a makam rai nga i, ga hpa mung n myit lu myit dai i, anhte Chyum laika kaw e, Yesu shangai na lam, myit shagrit shanem na lam, tsawra na lam, matsan dum na lam i, ning re ni kaw e, shi kaw bawnu kaw n rawng ai, myit masin kaw hpa n rawng ai i, ndai shi a hkawhkam tingnyang shagreng na i, nga na asak kaba wa timung, ndai hpe kadai hpe ap da na ngu na shi n lu myit dai i, kasha ni, kanau ni, kaga mung masha ni hkum tsun sa i, nta masha ni jaw ndai hpe ap da lu na matu shi n lu myit mat wa lam hpe mu lu chye lu hku re ai. Rai timung, shi lu myit ai langai ni gaw, ngai ndai n hkru n kaja bungli grai galaw sai. Dai re majaw, ndai ngai up ai Palestine i, Palestina, ndai shara kaw e manu mana lam ni i, ya naw e, asuya ni galaw san, wan nang mita mawdaw i, ndai ni i, nampan sun ni i, grai na me e, tsawm hkra galaw da na me e, ngai n nga hpang e i, ndai Herod hkawhkam a manu mana hkrak ai hkawhkam rai nga law, ya lam ni i, nta shagu hka lu, nta shagu wan tu i, amyu myu galaw da ai nga na me, hpyi mi gaw i, masha si timung n si na hku shatsawm jahtap dan lu, shi langai lu lu mi lam nga ai. Rai timung, ndai gaw, shi a kata kaw myit ai lam n rai nga i, ntsa lam ni, mung masha ni, shi n nga hpang e, ndai hkawhkam Herod manu mana galaw ai, ndai hkrai hkrak ai, ngu nna me, ntsa lam mu mada na me, tsun taw lu na matu, labau hkai taw lu na matu, hti myit na me, ndai hpe myit taw lam sha rai. Rai timung, shi a ndai n kaja lam law re majaw, ndai kaja bungli hpe n lu shabyin ai. Ndai Palestine i, shi myit tawn da langai mung n byin ai, hpa mung n lu gaw gap ai i, grai tsawm tsawm htap htap nna me, shagreng tawn da na ngu lam ni, gara mung n byin ai lam mu ai, masha sat ai, pa i, dai ram na lu shagreng da lam hpe mu lu chye lu hku re ai. Dai majaw ndai hkawhkam Herod na lam hpe yu shaloi e, tsawra myit ngu hkyep pyi naw n nga lam hpe mu ai. N hkru, n hkra, n hpru, n mai kata gaw hpring chyat, ndai hku na rawng lam hpe e, ndai sawk lu hku re ai. Dai majaw, shi a nta masha ni mung, shi a arawn alai, shi tsun ai, shi gumsheng ai hte maren sha, shi hta e tara shang num marai shi lu ai. Gara num ni mung i, ndai hku shi hpe tsawra lam n nga ai. Ya anhte kaga mungkan kaw gaw, Chyum laika hta n seng ai num law law lu nga ni ndai, shawng na ni dinggai wa nna, n tsawm wa nna, hpang na ni hku na, langai ngai hte myit manoi ni nga ai. Ya num num law law lu ni nga ai. Langai hte langai ngai myit manoi. Shi na gaw, shawng num ni, hpang num ni, asak kaji ni, laika chye ni, tsawm ni, n tsawm ai ni, gara hpung hti hpe n tsawra ai, gara hpung hti hpe n ju ai, gara mung ne, shi law ne, mungkan ga ntsa tsawra ni ngu na, n nga ma ai lam hpe mu ai. Kasha ni, tara shang ndai mying pru ai ni, marai shi ma nga ai, magam ma kaw ma lu ni, nga ai. Gara kasha ya, mungkan ga ntsa kasha nkau mi gaw, ndai kaji wa kun i, kaba wa kun i, ya Chyum laika gaw ya Yawsep a lam ni, taw kaji htum, Yaku nang kaji htum hpe tsawra ai, Mayo hpe tsawra ai, Mano hpe e, Mako hpe e, tsawra ai, kawa gaw num sha ni hpe tsawra ai, kanu gaw la sha ni hpe tsawra ai nga i, na yu ai, mu ma mu yu ai i, rai timung, ya ndai Herod gaw, gara mung ndai hku, tsawm ai kasha ni, myit su ai kasha ni, myit n su kasha ni i, gade ai kasha ni, ndai hpe, gara kasha mung i, kawa hpe e, ndai hku na me, hkrit hpa i, hpyen hku na me, ndai hku na sha mu lam hpe mu ai. Dai majaw shi ndai dinghta mungkan ga ntsa e, tsawra ai myit ngu hpe hpa mung n kamsha ai i, ndai makam masham mung hpang n hkam sha ai, shi yawng e, hkum shang ai, ndai mung hpe e, ndai kun arawng aya kun na up ai, ndai lam hpe sha, ndai kun na mu lu na e, n ju ai, n dawng ai, n hpru ai, n mai ai, ndai lam ni sha chyat ai lam hpe mu lu ai. Shi a mungdan kata hta e, shi ndai sutgan ni, arawng aya hte e, ja galaw sutgan ni lu ai timung, ndai shi lu ai ja galaw sutgan hte e, shi a ana, zinli, shi a myit mang ai lam ni, mai kaja hkra i, galai la lu ai, mari la lu lam n nga ai. Dai majaw shi gaw ndai shi jahtum hte grai nna me, ning re ten daw hta e, ndai hpaji rawng ni sa san hkrup ai majaw, shi hta e ndai kaw na myit ana shalaw dat ai lam hpe ndai hku na mu lu chye lu nga re ai. Dai majaw, ndai Herod hkawhkam kaw na anhte bai sharin na lam i, ya anhte mung ya dai, ndai rai nga i, anhte ya, mi hta tsun ai hte maren sha, Miwa mung grai tsawm ga i, Christmas ten hpe e, dut rai kaja na matu rai n rai na i, shi tsawm htap ai rai n rai na i, Christmas ngu lam hpe, Yesu ngu lam hpe, na yu majaw, hkyen ai mung rai na i, rai timung, ntsa lam hkyen ai hte e, myit masin gaw hkyen ai lam ni, ntsa lam ndai hku na, machye machyang ndai hku na e, Yesu shangai wa lam hpe hkap la hte maren sha, na a, nye a myit kaw kata kaw ai kaja nan i, ndai hku hkap la lam ni, ndai gaw ya hkrai ahkyak wa sai re ai. Dai majaw, ndai ga baw hta e, ndai, nang mung, ngai mung i, hpa baw hpe myit kahtet taw nga, hpa baw hpe myit ru taw nga, hpa baw hpe myit tsang taw nga, ndai gaw ya anhte mung langai hpre hta e, myit yu shara, hkam la shara i rai nga ai. Nkau mi law malawng gaw ntsa lam yu yang hkrai hkrak gadi mung, kata kaw e Herod tsun myit rawng ai ni i, n hkrup n hkra, n hpru n mai, dai hku na rawng ni grai nga wa ai. Ya ndai mungdan hta mung i, anhte ntsa lam hte grai na matsawm dat timung, ndai chyum laika, ndai pedan i, ndai hte shadawn jin na hte shadawn mat mayu dam hta e, ndai Herod hte bung wa lam ni i, nga wa chye re majaw, ndai Hkristan mungga hta e, ndai sut masa lam hku na myit ru myit ra lam ni, hkam kaja lam hku na myit ru myit ra, myit tsang myit kahtet lam ni, ma ni lam hta e myit kahtet lam ni, dinghku lam hta e myit kahtet lam ni, ya ndai kanu mungdan ni ya hte na ten hta e, ya sara kyu hpyi hte maren sha i, mung masa hta e, Yesu shangai wa lam gaw tara ai lam hku na shangai ai, nni nkri jam jaw jam hkau, bawng dung ni shalawt na matu hku na shangai wa ai, nga ai hte maren sha, anhte kanau sha lam ma ni gaw i, kaja na ndai hku na ma e, awng lawt maga de na i, ndai hku na ma e, nawng lut maga na i, masha 2000 yan hpe shalawt ai kaw e, lam woi hpaw ai sha rai nga i, rai timung, dai ni hpe ya degree de i, jahkrat kau ai. Ndai hpe yu shaloi e, ya ndai Herod tsun re ai myit masa ni gaw, anhte a mungdan kata i, anhte a makau mayang kaw e, ni nawn ai kaw e, ndai nga taw nga lam hpe mu lu chye lu re. Dai majaw Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai ngu lam hpe, ndai anhte myit masin kaw lawng kata kaw e, ndai hku na myit mada shara, shimlum lam i, ngwipyaw lam hpe jaw ai matu hpe, anhte shara hpe jaw lu na matu, ndai hpe ahkyak taw nga ai. Dai na me ndai Yerusalem masha ni nga na me tsun da nga ai. Ndai gaw Chyum laika hpe law law ndai sawk yu re shaloi e, ndai Yerusalem masha ni nga na me e, gara hku na byin ai ngu shaloi gaw, Yesu Hkristu na prat hta gaw, ndai Yesu n ra lam ni nga ai. Ndai Yuda, ndai Ju hte e, tara magam ni, ya Chyum laika kaw mung ndai Mahte laika ka sara wa gaw, ndai Yuda ni a lam kaw na labau le i, shachyaw la na me e, ka dat na shagrau shatsaw da nga ai. Bai na ndai Roma laika ka sara wa mung, ndai shanhte gaw mare kaba re majaw, shanhte me, ndai Chyum laika nu hkring ni grai law re majaw, Yesu Hkristu hpe n hkap la na tsang majaw, Yesu Hkristu kasa langai kun mu re majaw, Yesu Hkristu gaw nanhte myit mada nga ai hkawhkam, nanhte gaw mungkan hkawhkam hku myit mada nga ai timung, Yesu Hkristu gaw mungkan hkawhkam hta na grau ai wa re ngu lam hpe chye na hkra i, Roma laika hte Mahte laika tsun ai. Dan na ndai Luka laika gaw shi gaw tsi maga hku na me, kup kup tsup tsup ka ai. Dan na ndai Marku hte Yawhan i, ndai laika ka sara wa gaw kabu gara shiga rai timung, ndai mungkan hpe hkye na madu ngu ai i, Yesu ngu ai gaw, nanhte Yuda ni na matu sha n re ai, yawng a matu re ai i? Chyum laika nkau gaw e, marang htu ai jan ja ngu ga lam gaw, Karai Kasang hpe n chye na matu, Karai Kasang chye na matu lawm ai ngu nna me, ndai hpe shadik nna me, ya, Yawhan laika hte e, Marku ni ndai hpe madung tawn nna me, ndai kaga, ndai Yuda n re ni hpe law malawng anhte ka lam hpe mu ai. Dai majaw Yesu gaw, ndai Yuda ni ndai i, lamik kumla hkrai hkan tam hkawm nga i, Yesu hpang hkan ai nga i, nanhte gaw masa pang sum nga i, nye a lamik kumla yu mayu na hkan ni, ngai jaw sha ai muk hpe sha mayu na hkan ai ni i, lahkawng i, gaja ngai hpe hkye hkrang la ai Madu, Mesiya hku na me, mu ai masha gaw langai hkawng sha re ai ngu na me, Yesu tsun ai i. Dai majaw jahkring jahkring hkring i, tsun ai i. Nna me ndai Hparishe ni nau nna me, htung hpe shagreng wa shaloi Yesu gaw, nanhte gaw nam htung chya lu da ni re ai, kata gaw yat manam taw sai nga tsun ai i. Ndai zawn ni lam hpe e, ndai Yuda ni hpe e, grai nna me, tsun ai lam hpe mu ai. Dai majaw ndai Yerusalem ngu mung, dai de bung ai i. Yerusalem gaw ndai Roma ni garai n up ai ten kaw na mung, up ai kaw na mung, Roma ndai shanhte, ndai Yerusalem kaw na masha ni myit shat gaw, anhte gaw ndai mungkan hta e, anhte gaw mare kaba kaw na ni re ai, tera gaw nam htawng re ai, tera gaw mare kaji re ai, dai majaw, hkawhkam zawn re mung, ndai kaw na pru ra ai i, ndai kaw na sha mung up ai mai lata ai i, tera nam htawng na gaw n byin ai i, nam htawng na dai zawn re, mare kaji gaw galoi loi masha kaba shangai ai, ngu ai lam ni i, bai nam ndai anhte Yuda ni sha, anhte Karai Kasang lata la amyu re, chyoi pra amyu re, kaga ni hpe Karai Kasang matsat ai, ngu ai myit masin ni i, ndai ni rawng taw chyu rai nga ai. Dai re majaw ya ndai ten hta mung, Roma up hkang ten hta mung, ndai kaw shanhte myit masin mada gaw ai. Roma hkawhkam hte htup hkra, bung hkra, pre hkra, nga ra ai ngu masa rawng ai. Dai re majaw, ya Roma du yang Roma zawn nga i, dai kaw na wa rai nga i, ya ga kau ga hkum ni. Dai majaw ndai Roma hkawhkam hte bung hkra nga ra ai nga shaloi gaw, shanhte myit masa de gaw shut mat sai le i, shanhte gaw n hkru n hkra ai, n hpru n mai ai i, ndai hku na me masha hpe nyeng nun ai i, yu kaji ai i, ndai masa ni rawng ai i, dai majaw ndai hkawhkam ma myit ai hte maren sha myit ai, hkawhkam ma myit lu yang hkan myit lu lawm ai, hkawhkam ma tsang yang hkan tsang lawm ai i, hkawhkam myit kahtet yang hkan kahtet lawm ai i, ndai hku na sha i, ndai myen ni gaw ye lai nga lai i, ndai hku na hkawhkam ma hte baw mi sha i, raw sha i, ndai myit ai re majaw, ndai Chyum laika gaw e, Yerusalem ni, ndai hte e, Yerusalem na yawng hte hte rau myit kahkra nga ma ai. Hkawhkam ma langai sha n rai nga i, ndai Chyum laika gaw e, ndai Roma hkawhkam ma myit kahkra ai hte maren sha i, ndai kaw nga ai mung masha ni i, lai kyang kap ai ngu lam hpe anhte mu lu ai. Ya anhte amyu sha ni yu shaloi mung rai nga i, anhte kaba wa i, ngai gaw nye wa dum sa rai nga i, zaw n mu ai i, ngai ya layang ka du myit mu ai i, zaw n hkan ra ai i, nta gade nta mai sha i, atsawm sha i, shan ni hkraw ni i, sumprung ngu gaw bang nta i, nngai sa yang nngai mi i, adup chyu sha i, n-gu ni htawng na me, marai nngai sa kawk ni i, hkru na ram kawk hkawng hkru hkru hkawk hkru, bai tsun ai bang da i, di htumla ni dingye ye gaw bai tawn da i, zaw n nga ra i, dai hku na me, zaw nta gaw zaw n nga ra i, shi a madin nga i, ndai gaw num ni yup ai, ndai gaw num sha ni yup ai, ndai la sha ni yup ai, ndai de kawa nga, rung rai ni i, ndai kawa na nhtu re i, ndai gaw shagawng na nhtu re i, ndai kawa na bunghkaw re ai, ndai gaw kanu na re ai, shi de shi, shi de shi, ndai gaw madin nga nna grai pyaw rai nga, rai timung, layang ga de e, ya jahtawng n htu ai i, dai hte rau wa nga ai gaw, ya gaw ndai baw sha rai sai i, rai ni i, grai zing ra i, zaw ni, ya taw dut kaja gaw ndai, ama hkan tet ta ngu ai i, dai satek grai dut kaja gaw rai nga, lani hte lani dai dut kaja i, ndai dut kaja maka kumla gaw hkrak ai maka kumla n rai nga i, ya mung ndai Pakistan hpe mungkan nhtoi ngu nna me, ga gaw grai pyaw ai tim ndai gaw, Kalidawn dabang hte rai nga i, ndai zawn re ni law ai, ndai gaw ya ndai Roma masha ni hte e, Roma hkawhkam hte e, Yerusalem masha ni i, baw masha i, byin lu ai lam hpe mu lu chye lu hku re. Dai majaw, htaw na hte dai hku rawng wa de n jang, ya anhte shanu shagu nga ai, ya mungdan shara shagu de chyam bra nga ai, anhte wunpawng sha ni timung, ya ndai, ya Israela amyu masha ni labau gaw, shaning 1700 ram mi shaloi shanglawt lu ai i, Gara kaw du wa timung, nsen ndai sha i, ga ndai sha i, chyum masa ndai sha i, dai rawng lam hpe mu. Anhte amyu sha ni ya na Japan du ai grai na nga 30 ning i, 20 ning i, 10 ning i, 15 ning i, ya America du ni galaw n na she i, anhte myi lapran gaw i, anhte na nga gaw, anhte mu nga gaw ai, ndai Myen mung Jinghpaw mungkawn lam e galai pru wa tim, rai timung, ndai jahkring na lapran da ai, ndai a nga sat nga sa ni i, wora ni hte baw sha i, Japan na hkawhkam ma hte baw sha i, Japan kaw nga Karai Kasang hpe n chye ni hte baw sha i, ndai hku na me e, anhte mabyin mat wa ai lam ni hpe yu sai gaw, ya dai ni rai timung, Yesu anhte hpe tsun taw na sha re ai, langai sha i rai taw na, ya ngai rau shatai i, ndai mungdan shagu chyam da ai, nye jinghku ni i, hpung masha ni hpe, ndai hku na me, hpung sat yu ai i, gara hku pyaw nga ai kun ngu sai gaw, ya, Myen hku gaw, ya tsun ai gaw, sara ai, ndai hku na, hpyi a i, sik hpyi si mu i, grai law ai nga i, gara hpe nga timung, ndai naw shawng tsun ma, dai kaw na i, o, nta na ni kaja nga i, kaning rai, dai tsun ai. Shaloi gaw, ya ndai hkawhkam Herod dai hte baw masha, anhte myit masa ni i, ntsa lam i, ya wa kaw grai mawn da ai i, u mare de i, myu hkan grai mawn da i, grai mawn da ai, kata kaw n mawn ai i, kata kaw n rawng ai i, ndai hku na me e, grai byin ma lam hpe e, ndai hku na me e, mu lu chye lu nga re ai. Dai majaw ya ndai Yerusalem masha ni hte e, hkawhkam ma i, shi a myit masa ni, shi a kam ai lam ni, shi hkam la lam ni, langai sha, anhte byin ma ngu lam gaw, ndai majaw, anhte byin ma lam hpe mu lu chye lu nga re ai. Ya ndai hkawhkam Herod a lam hpe yu sai gaw, shi gaw Ju ma n re ai i, ndai Ju ngu hte e, Idumean ngu ai hte e, ndai kabya ai i, anhte sai kayau gaw rai nga. Dai majaw ndai, kaja nga gaw ndai Yuda hkawhkam shangai ai nga yang gaw, grai mung i, shanhte prat tup myit mada taw nga, grai mung myit lawm i, grai mung sa yu mayu, grai mung i, ndai hku na myit ra hku rai nga. Rai timung, ndai gaw e, yu mat wa taw sha ai, shanhte myit kahpra lawm ai i, myit ru lawm ai, myit tsang lawm ai, myit kahtet lawm ai i, ndai lam hpe e, mu lu chye lu hku re ai. Dai majaw ya nang gaw e, kaji 8 kaw rau hpe hti u ga i, Mahte laika daw 2 kaji 8, Betlehem de shanhte hpe shangun dat yang, nanhte sa nna, dai ma kaji a lam azin aya hkan tam ai hte, shi hpe mu hkrup u jang, ngai mung shi hpe sa na hkrup u ga, ngai hpe wa sa na ni, ngu nna tsun dat wu ai. Ndai rai nga i, shi a myit hta e, gara hku rawng ai gaw i, ndai hpe tam shangun ai i, tam shangun na me mu jang, ngai mung nawku na nga na me, ndai hpaji rawng ni hpe lam matsun dat ai i, hpyet dat ai i, kaja yang shi nawku na matu n re ai i, ndai hpe shi wa sat kau na matu rai nga ai. Dai majaw lahkawng ni hpring ai shaloi e, ndai hpaji rawng ni bai n wa shaloi gaw, lahkawng ni lu na ma ni hpe yawng sat kau gaw, ndai rai nga ai i. Dai majaw anhte myit shachyaw na lam i, ya ndai hpaji rawng ni sa lam hpe anhte yu ga nga yang gaw, grai tsan ai i, ya ndai galaw lam tsan ngu shaloi gaw, deng gaw hkying lam hku na me anhte tsan lam hpe mu ai i. Rai timung, ya ndai, ya na anhte nu kanu wa sara ni gaw sa du ai i, ndai Yerusalem ngu hte e, ndai Betlehem ngu ai, ndai gaw deng kru re lam tsun da nga ai i, ndai ka sawk ai ni hku na me, ndai lam hte de gaw e, grai tsan kaw na me e, ndai hpaji rawng ni pyi naw e, shi ndai aten ma ai, pu ba ai, aram ma ai i, dai hku na sa tam hkawm ai, grai tsan gaw sa tam hkawm lu yang, dai deng kru sha re re kaw na ni, gara hku na me n lu sa i, hpa majaw shanhte myit ru taw nga i, kaja nan n kabu i, Yuda hkawhkam nga ai hte maren, mungkan hkawhkam ni sawn sawn i, ndai Karai hkawhkam ni sawn sawn i, dai hpe a sharawng ai sha, hpa majaw n lu sa yu i, ndai anhte myit na lam nga hku re ai. Dai majaw ya anhte mung ndai, ya myit ni gaw i, n kam sa yang gaw tsan ai i, kam sa yang gaw ni ai ngu i, kam lai nga hku rai nga, shanhte n kam sa, n kam mu ai, dai re majaw, ndai Herod hkawhkam hte maren sha i, ndai kaw e, ndai Yerusalem kaw e, shanu shakru nga ai, mungchying sha ni mung, ani sha re ai, ndai shagan mung, Hpaji rawng ni hpe madun ai shagan mung, ndai Yerusalem masha ni hpe mung madun na sai. Rai nna, Roma hkawhkam hpe mung madun na sai, mu shangun na hkawhkam maren sha nga rai timung, kaja nan wenyi rawng ai, hpaji rawng ai ni gaw, lamu de lu na me sa tam ai. Dai majaw lamu de, Karai Kasang nga de, myit ai, yu ai de, lera mungkan de, lu na sha na, bu na hpun na, myit ru myit tsang i, arawng aya, ndai de, lu de, yu ai de, lahta de, yu ngu lam hpe, ndai gaw adan sha mu lu chye lu nga re. Dai majaw anhte mung, ya nang gaw kaja nan anhte myit mat wa yu lam hta e, tinang a asak tut lam gaw, gara hte bung nga kun, hpaji rawng ni hte bung nga kun, Herod hkawhkam hte bung nga kun ngu anhte myit la na lam nga ai. Mahte laika daw 2, 12 bai di ga, Herod hpang hku bai nhtang wa mu ga, yup mang hta shanhte hpe madun dan ya mu majaw, shanhte gaw tinang a amyu hte lam ai. Karai Kasang gaw ndai hku na me, ndai yup mang hku na me, lamu kasa ni hku na me, ndai hku na me, sat kau na lam hpe chye majaw, kaga lam hku na bai hprang na wa mat na lam hpe, matsun ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw ya anhte a asak hkrun lam hpe atsawm sha myit yu sawn yu nna me, ndai Hkrismat ten da ai, ndai hku na me anhte, ndai Herod hte n bung ai sha, hpaji rawng ni myit sat hte anhte hkawm sa lu na matu ahkyak ai. Lawu na Chyum laika lahkawng hpe e hti na me hkum di na. Langai htum, tara nna ai ni gaw ngwi pyaw lam n nga ai, nga nna, nye a Karai Kasang tsun ai. Lawu na bai di ga, myit masin nga ai hte, nanhte ngai hpe n ai, di wa sai gaw, aga byan na lam, n nga ring jaw ngwi pyaw nga ga. Mungga shalai mat wa ai sara hpe grai chyeju dum sai.